Atsawra ai IKBC hpung masha ni hte rau, nye ai san ai sha n-gup hte na mahkying jinghku ni hpe e shiga shana dat mayu nngai re. Dahpawt manap jau jau, hkying 7 daram gaw e, anhte IKBC hpung masha rai nga ai, anhte kahpu kawa salang mari pala raw hte nrum ningtau jan, kanu kana nu ja, yan nu yan wa ni hku na, wan hpyen hkrum sha lai wa sai hku re. Byin ai lam gaw jahpawt ma hpe jawng sa na nga na, garage chyinghka hpaw dat ai ten hta e, wan hkru wa hpe mu nna, ndai kaw na byin hpang wa re ai. Rai timung, 911 shaga rai nna, fire department ni mung sa du rai nna me e, anhte hpung masha ni mung shiga na hte e yawng alum ala rai nna, sa karum la rai nna, ya ten hta e, dum nta hpe e, wan angwi apyaw sat la lu sai. Nta masha ni yawng Karai Kasang a chyeju hte e hpa n ra sha angwi apyaw lawt lu ai hku mung rai sai. Dai hta e, dum nta hte seng ai kaga ra mara insurance company ni yawng sa du rai nna, ya ten hta e mahkra zep zi ngut kre la lu sai. Dai majaw gaw, anhte kaga mi laja la na tsang ra lam hpa n nga sai. Sa du karum ai hpung masha ji nban yawng hpe mung chyeju dum ai hte, matut nna anhte wan hpyen hkrum hkra dum nta masha ni a matu akyu hpyi myit dum nga ga. Anhte sumtsan kaw na na ai ni mung, kajawng kaja rai nna myit n kahpra na matu hpa n ra sai lam mung, ndau shana shabra dat ga ai law, grai chyeju kaba sai law.